O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E a dolavi ena mataka nikua na palimedi mai vua na turaga na Peresitedi, Major General Jioji Konrote. Vica na tikina bibi e veivakadeitaki kina, e a na kena tomani na veiqaravi vinaka vaka kina na kena railesuvi na porokaramu ni matanitu me rawa ni dolavi kina e vuqa na katuba ni veika vakabisinisi ena noda vanua. E vakabibitaka tale ga o Konrote na noda cakacaka vata ka duavata me rawa ni vakavotukanataki kina na veika vinaka e tu mai liu. Raitayaloyalotaka o Konrote na noda marautaka raraba na kena rawati na koula mai Rio, ka oqo e dua na vakaraitaki ni noda veitokoni ka cakacaka vata vakalewe ni vanua. Era na vakacurumi eso na lawa vou ena palimedi, railesuvi tale ga eso na lawa sa tiko rawa se taurivaki tiko ena gauna oqo. Era na qai veitalanoataka tiko na lewe ni palimedi na nona vosa na Peresitedi ena rua na macawa mai oqo. Ratou a vakasukai tale ki vale na lima na lewe ni vanua ni oti na nodratou vakatarogi mai vei ira na ovisa ena mua ni macawa. Lewe va eratou a suka lesu ena noa ka dua vei iratou e a qai sereki ena sigalevu nikua. Professor Biman Prasad na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki, vaka kina o Sitiveni Rabuka, Attar Singh kei Tupeni Baba, ratou a sereki ena noa, qai vakasukai ena sigalevu nikua o Mahendra Chaudhry na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji Labour Party. Ratou a vakaraitaka na ilawalawa oqo ni ratou a qaravi vakavinaka ena siteseni e Totogo ena gauna ratou tauri tiko kina vakavesu. Ia, vakaraitaka o Ashwin Raj na iliuliu ni matabose qarava na dodonu ni tamata yadua ni veivakauqeti na veiqaravi ni tabana ni ovisa ena vukudra se na vukudratou na ilawalawa oqo na gauna eratou tauri tiko kina vakavesu. Vakabauti ni ratou a laki tiko na lewe lima na dua na bose ka sega tu na kena laiseni. Era na tekivu veiqaravi ena nodra valenivolavola vou ena Vakarauwai oqo na minisita era sa lesi kei na nodra tabana vou ni veiqaravi vakamatanitu. Oqo na kena sagai tiko ga me vakabulabulataki ka tarai cake na noda qaravi na lewe ni vanua. Walu na veisau e vakadeitaki ki na veitutu ni veiliutaki ena so na tabana, ka vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunilawa ni gadrevi me tosoi tiko ga ka laveti ki na dua tale vakatagedegede na veiqaravi ni matanitu. Ena nodra vakatarogi nikua na minisita vovou mai na tabana ni tukutuku na FBC News me baleta na tabana ni veiqaravi era lesi kina, era vakaraitaka ni ra sa tu vakarau me ra veiqaravi. Ia, vakaraitaka o Viliame Gavoka mai na ito ni veisaqa ni so vei iratou na minisita sa sivia na tabana ni veiqaravi era vakacalati kina. Ena qai veitalanoataki tiko na dabe ni palimedi ena macawa rua mai oqo na veisau vakayacori kei na itutu vakaveiliutaki ena so na tabana vakamatanitu. Ki na noda itukutuku ni qito, era na vakaitavi ena sotasota ni golf ena yabaki oqo e ono na noda lewe ni vanua. Oqo ena sotasota ni Fiji International Tournament ena vakayacori tiko mai Natadola ena ika-6 kei na ika-9 ni siga ni vula ka tu mai. Dua vei ira na vakanamata ki na sotasota oqo ya o Osea Kolinisau, na kavetani rakavi lewe vitu ena noda vanua. Sa vakadeitaka na kabani na Fiji Water na kena veitokoni ki na sotasota oqo. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Nanuma tiko na Bula FM kei na Radio Fiji One, ka rogoca kina na ikuri ni tukutuku oqo ena siga ni mataka. Me yacova na gauna ni rogo vakaleleka ni mataka, ni tei moce taumada. Bula, qo o Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.